Bilâl ağa rametli, ebet, biz onı başta bir şair sıfatında, yahşı bir edip sıfatında bile edik, amma maña köre, onıñ daa bir bilinmegen bir cieti bar edi, hasiyeti bar edi, o, kimse bilmegen qadar tilimizni öyle qadar yahşı bile edi. Eñ eski, eñ unutılğan nadir sözlerni tapıp çıqarıp, halqqa, edebiyatqa qaytarıp bermege bile edi. Zenaatı boyunca, asıl diplomı boyunca tehnolog, injener edi. Onıñ pişirgen köbetesiniñ, onıñ pişirgen yantıqlarını ya da burmalarını er bir qadında yapıp olamaz edi. Bilâl ağa qırımtatar edebiyatı tarihına pek büyük isse qoştı, esasen bala edebiyatına ve qırımtatar şiiriyetine. Balalar içün eser yazğanda balanıñ qabiliyeti saqlanıp qalmaq kerek ve onıñ tesir olmaq kerek. Sözleri de sade-sade olmaq kerek, dep añlatqan edi. O, bizni, demek, şu folklornı toplamağa cüratlandırğan edi. Eñ esası, şu folklorda olğan añlaşılmağan sözlerniñ manalarını añlatır edi.